ting a makoi mayang ai nawku hpawng hpe, 12 tup hta anhte hpang mat na re. Ya, 11 chyen hta gaw, shi hpe hkungga la ra ai nangpan, shanghkawng ni hte nangpan ka ni hte na i dagu sa wa na re. Ya rai, dai rai n du yang ai, anhte nanhte kanu kawa ni, makyin jahku ni hte du sa ai hpung masha ni kaw na, shi hpe hpang jahtum sa yu mada dat ai aten de i, kadai mung ma, nang dai gaw sa yu mada dat nga ai.